Moi lau whaafoka nei vanga o lea fiafi ina ua. Fitu pino tautai nei le tu lai lima i le tautua male au nanga le Blue TV. Ya marita tautai ya e ma Asiata le nei vanga fo i o lea fiafi. O le aso ngafua i o e aso lua se furu ma valo le masina o Juni. Lua hafe lua se furu ma tansi. Ya o le aso fo i le ngai e gele lava fo i ngamakua i mumusu tangata whainga luenga i o mai. Ya wa o le aso e kau whangawhanga kula u moe o no le mana i o le wha i ilanga whaile asa sa ai whamaile e unga o e luko lunga na la kakangi fa alam fenga renga ale fenga ata lo fa fo fa tu ya te o ele te mafuta mai le manga o le fiafi ia wa la ta fo ina pongi wa ngoto atu le fitu le pai ia wa mata ona malu mai ia le fiafi ia be se fo yo le po liuli ia wa mai le aso nga fua le nei o le yaso le nei fo i va yaso a o le va yaso muli o le nei fo i masina o ngā tutonga le mua le tausanga lua afe lua se furu mele tasi. Swafa manu mahalo ke riso o la uo o lo whaola o lo fo i whaola. Ia a o lena ma liu mo o e ma u te whaata lo wha mofo lo whantua i le nei vanga o le fiafi. Ma lo le whatua toa, ma lo le ono sai, ma lo le pale. Ma lo fo i le tai, ma lo fai o le fai vai le nei vaenga o le aso. Po fea lava fo i le te mafuta mai ai o a fo i au lava singa o fea ngai ma oe o hau porokalame ke kele o kamai porokalame. Ia o au porokalame whaafua o se ngalu e le whaki. Ia ma salonga solo o no loko po fea wai u iai fale ngā ora whamasino ngai sa moa se tātou watu no au ai te popole eva mai la whaika ko ori e te le vanga tā ua tātou te talatala noina le nei vanga o le aso fo ngai le ngo whalongo lea na whale lau wasi ai ia si amato au whaile mai kuinsela ioi au ego kio ese e uma whale o nga yaka ia nga mama fuka ko i mala uo ia i koe sau nginga fo ka ko kuinselangi ia esa o ele fa finge koe kau mawhai mai le sika o ngā vai ia ai moai lo voi o na whatalofa mo wholofa i ante o ele o mwhai o na e mafuta mai like, love and share le tātou porokalame ia tali tonu fo i le taufi mamalu whai ngā o Samoa ia manatu o le papa le ngā he e lava fo ia no watu whatini o tūsala ia te outou o tūla toa ia o fueloloa ma le au faitau lau le tunu awa o tau le fatu ai nga tausi ia o malai faitau ia fo yo le tunu o le a le ngai po se fa mtalanga awa pe au iai pe le o iai se fa mtalanga i le talitonunga o le pai le solo Samoa o le ia fo ia mtalanga ta ia e tu mau lava ma mau sali o na fa vai papa ai o te fa talofa ia te o le o mafai o na e mafuta mai e nei vanga o le fiafi a fe la o fa talofa ma la fa malo fe o yo le tala le lei malo te talo io te utou sunga i fa fe ngai nga taulangi io fa mai upu le au fuelo loa ma le au faitau lau le tunu o matoto uli ina o tau no uli tala le lei matangi u fe ngai maleata fa mai le malelenga le mali toa siva tau fai tu mua awa le puipuinga ma le li poinga o tamaia. Se sunga i whawhengainga, whamai o le ao whaao i ante outou o whaalanginga ma whaarupenga malava. Ia pia lau i le kau sa wairo vai vainga lea, whamai o ina fuai foi le upule whawhengainga. Ia manisi rawa foi. E ui o lea, ma lo i ante outou tatalo ma lo ana pongi. Maua le tala fia ai whai unga o whamasinonga tau te tala noa te isi ai foi le nei aso. Ia a o le lau alunga au au te loe lea ia se whawhengainga ia maso o se whaife au. Ia male au whai lotu, male au whai tatalo le tāntou matunu e le i wha no manu i le atua. E na ia ifo se tua mawhawhili malae i lona whinga ngalo. E lima taita ina haisi o tāntou matunu e le o le malosi, e le o le fita e pe o le tala le tusi. E ia maua i le tō wha le atua i le file mu ma le whialo whanenga. Ia me lea fa malo te talo feo yo le tala lei ia e masi o lo tou wa upenga utala tala fa auto ia iso lava fo se turuinga o le kelope fa talo fatu asia tamare por kalame le nei vanga o le fia fitauta ia ale fa ngaloina na yo utua asina sina tamama tutua matinama tutua o le kele yo o makukua io o isi o kero kaimi o ke fe omi ia ia ko kongo le va ko inga maro makukua io mau te militino fa atasi ia o le telefo i leo na yo umanuia fo i o ke fia o ke fe kakala i kala ko inga maro matua malo tapua
malo fo ile po le fala maula le ula ia mo to seu I malolo awa fetalo inga le atunu fe lava fo I le mata fanua ia ma le fo I vai fanua o lo sa ili manui ai fa autunga senga fa ftai te o to ia le to po le fala ma lo to tap tap inga I pe yo fai vole to ina fala to fe po le uai ui manui ai fo ile nei aso ia fo ia ile tuolo na vinga ia e mai sela au fai ngā luenga o le malosi o e kalesia o le malosi o ainga o le malosi o nuu malosi fo i o le atunu e le mawhai o na alo tua ngalu i fo I le whaatalofa Asiata ma le tautai ai malo le ngā lulue malo sa I le malo afe fo I lau wha malo I sui o le malo si o tātou atunu o New Zealand nei mai se fo I o tāma whanau o le tātou atunu o Samoa a o I lantou o ni toa ia ua o ai le loi le lau mua o Wellington le lantou sa ili malo nisi o tula I mai tulanga o minister o nisi o sui minister lango o a uma vaenga ma matawhaioi o nisi fo I olo I le tua ngā inga le malo o la tau tua lalo e sao ai mauli le whaatau tainga I la tau olo tu le foi le nei vaenga whaatalo whantu Asiata I anti o tau ia le fionga fo I o woma mai fo ale tātou wala leo nei e mese so lava fo I ala leo le fionga au pito su o William Seal ia minister o tangata tu motu le Pasifika ma le tau ofisa mamalu ia e ngata fo I lele whangaloina niso I lantou e peo le sunga ia Dr. Neru anai ia ma le latou fo I vaenga mua se puloni oi pele ai soro se e le li whakauka vale o se e la kama ia mai la to kame o se puloni le na ia sa wa misi le mingisikali o le Ministry of Social Development ai o la fakaro fai kama fai ka vale lai kai niudi ia uyo tanto por kalame malo afua ai la o maua ia le nei fo ia so ma tango fi aso nga fua ba ia fo ia le ai filo le tau e fetong ia I fa so yo tua o ia nga le tau le nei aso o le kaimi o kimu o le kaimi o faauli ia ai sauli si kaimi faauli e o matango fi le sudo la ia fa penga e angi se la fo I fai ngole nei aso paula me maua ale le lei o e malau no fo I tono le fale e nga e fulu ku inga si kai fa pe nei ia a felo le fa malo ma fa talo fa ina I wo ma pa anga mai ale tanto por klami ia le tautai ia e nga jelo le Blue TV Blue Wave ia fa pe fo I lunga le unanga I tima o to o mala au ne ngalo like love and share atalo fatu le tausi ate sisi fata io tamati le lua me so le tautonga ia le sunga ia fata tamati le lua le mafuta mai singi au se kalia io e wo fa mangalo ia uko e kusai markoviki wo ko mai ai lalo le laumua Jeremiah Tikeri ma le tau mafutanga ngata I leo penina sapatu io e malo le soifua manuia mafuta mai I Atwater California Kose mama. Lei tuala noela en po le kita lofa. Lau fitalai nga lau vau io e wa eko e sola le le yaku ke le imawa o ingengi usila. Oi o lea fa dalo fa tu ya te o tole nei vanga o le au oli nai Brisbane au Italia. Wa mai uko. Wa mai le tau o malulu po o kako fia ngai markama fu ile kakala ku le fai kokoa. Pe o le pusa mai o nga mura ka horu po. Ia walang o le taulenga, o le kaunga le walang fa pe lo langu I ila. O le kaulea o tau inai Brisbane au Italia. O tau ma lava fo ile mafuta mai ma lo lava le ona sai a fai o vivela le la. O kokongo o le shopping center whakanga whaafolinga o lai ki whērua I su e sau whakau. Ai riroa, ngā le askurimi ai mai ngofo ilo e maruru. Mo ino le ia e ngo usau ai fo. Ia le whakaroina ia sunga ia lina tina e mre tau mafutanga. Sui tofi vai maunga tu ia li io e mamao ale mele mafuta mai isi o tofi nele nga tailo le fionga ia leonta tofi io ile I Preston I Otara o mai Otara le manga le fiafi lata silao le mana mare tau mafutanga ia e ngata fo ilea o Lee Sanlis tau vale ma tau mafutanga o mai le nei vanga o le fiafi ese suisala ma tau fo I mafutanga Xavier Stark e fa pe fo I Raisa Fire o isi o kofinge o mai Raisa ia le na o ni ngalo like love and share Eric Schuster ma tau mafutanga fa mai le malu Teofilo e ngata ile o le to tele o to le lungo le proclame
Whatalo whatu Asiata ma le tātou poklame o le Tautai. Ia, ia. Whai mai sau ori po mana ia le tau ia te au tau. Toi ar tātou talo le tau mana i o tonga o lunga o le wala le taimine. Ka kua ia se i ka me ka kou pese leo le LCC. Ia manisi o nei tātou whaapitoa. Le whangaro ina na mauta Samoa ma le unanga le pamu kesi vai tele. Ioi. Aftai fo il to unanga nga tai lea o le tā lofa voucher ma le tātou Pacifica 40 ma le tātou unanga awane ngalo o le wa amate le songa fua. Se i o le aso for Riley. Ua mawhai ai o na text mai lo swafa i lalo le messenger le tātou Blue TV. O lo swafa numero de telefoni i Samoa ma le swafa o lo ainga i Samoa le fer kavali. A fa apele se kavali o la e la uvai i o e fa ngai na uanga kuai fo ilelo rut paelo ma le a. Ele u kuangi wil paelo mo ka Samoa fa mo le mole i o. A e se la fia ele i so sa. E sa ta vale te alo fa ngai na le tato pensini. Ia wa mai mo fua i o. Ia la text mai a e la kinga ila o ila adu ia. Ia mo ila tofo i lo i sa vai i sa la fai. E ile au wala e mwhai ono tau whaia. Ioi, o le ka wala o le sua wholo a inga i tū mua o lo iei le ta vale. Ea, text mai lano, whai le tātou whapitoa. A e laki se. Ea, o ele tangata le a whamanueina, peo i la tau le sa whamanueina i le se lauta la, hutu fuolo sa, moto sa moa pamkesi. Ea, ma le lima se furutan la, e whai e lau whaatau ngore toa na i o le weekend. Ma lola ya te o tau, mela ya sila, ia ma tau vaenga i San Francisco, ka lofa o me le tau o le tasi fia ya o ko fai mo mai po le ari tūlanga wa ye le taimi ya te o tau. La ka ko me i ka ko pese. Sei ko mai ala ori ia ngo edi se mat ko inga le. Ioi. Java tol pese nei mo o tau mala ngata fo i leo tui pasi ia ma le tau mafutanga ia pe fo ila mai tai la le ya matalena le mafuta mai i ioi te irangi drive mo se ma le tau mafutanga ngata fo i lea yo rina mo pele sunga ya lo pati. Java tol pese nei mo ko mai ka ko siva. Ioi, a o foi mai. La ka ko karkala ngoa winga i le vaenga le kupu mai Samoa. Ia ole a foi sau sila. Ole a sau fina ngalo. E tu sa yo le fai unga. Ia le ana tola lau le aso le nei. Ia ale fast ma le HRPP. Le sa fonga ina le whamsinonga morunga. We'll be right back. Eli lunga le toia ina lai pitoi o. So e fetu na i ona po na i vi ai whaapa o le a tingi po o ia lena. E tai le teine le a vanga so. Ua eri se, ua eri se, ua tau lote fua ua o moe. Ua whase ina o tau i le mau pe pelo le whai pele o le business. O lo su e ai ana tupe. Ua eri se, ua eri se, ole ato ai pona i leo uae. Palo si ole ola whapau pau ua eri se ai matunga mau. Samoa e ala mai ai whaangaro ia nā mau. Isio mai e whapongai i le whaatala le ua mafuai. Lima tango vale, whaapea ma leo la so ai. Ta mai vai ua le whea lo whani. Ta mai lima whaatore na papangi o le ai puaa. Le mafuanga o si o na mai. Le whaatununga lale a le fofo au mai le pelesta i koe koko. Kofu malima na vai ka koustaungi e whalo. Whaatanga anga isa sa eva ai o le mangue mua nge whaalo alo i po vipua au pusi mamaile. Ua eri se, ua eri se, ua tau lote fua ua o moe. Ua whase ina o tau i le mau pe pelo le whai pele o le business. O lo su e ai ana tupe. Ua eri se, ua eri se, ole ato ai pona i leo uae. Palo si ole ola whapau pau ua eri se ai matunga mau. Samoa e ala mai ai whaangaro ia nā mau. Tātou tu e le tūsi pa ia o nei mea ua lewa o na tūsia. Whai launga e i wao le fuai upu e lima. Oe o tia le toe mawhai o na toe ngā ioi pe whaalungo mai. O le a whaangalongalo i na lava lātou i lewa ai. Launga paulo le apo se tolo lo o tātou tau mati apolo. Ali i mawhai pule sili uma o le vani manimo. Wa ele ai fuala o tunga mau le telu pe pelo wa whaamalau o le maa e tā ule tila e lalo wa whanapanau. Ua eri se, ua eri se, ua tau lote fua ua o moe. Ua whase ina o tau i le mau
au te lo le fai pele o le business o lo su e ai na tupe wa elise o le chuma mau wa elise o le ato ai pona i le uvae palo si o le o la papa pau wa elise ai matunga mau sabo ai la mai ai fa ngalo ya na mau ya o ke fa kulo la vai la wa fioga li povi ya fa kulo wa ko foi mangoli ya o ve avao ya wa me ka mai mo ya la ngar kala le fofo mai ma ko fa lo ke o ko kulo ga lava ko lo mu fe sai ga lo ka manga upapa ya nya o ko wa kingi manga o ko para ma ko kele ko so ia le na o ke vai ko le unga le wa ka ngo o ia ile su engor ma ile sa mo por sa ilinga ngase ia se tanto wa tu no wa ia ngar fa ku lo ko ari mo ka mai mo e se foi le matau tia io anga le fantu pese io e fo ringa me se fa ku pese foi le wa miangi aso ile ia ru lo so nga ya tapu au mo soli ia ma le fa tu nga fo ile na ole eli se ia ioe na ia wala ngai e fa ta lafonga ai ta hu felisi vai ngale vai o ele vai o fo ngo matai me fo ia so ia in ma tu ai ngai sa vai e ke le a kau fiva lo ma kau va nga ka pi ke fo ile se mai se ka mai kiki po se ko inga po se lo maku ia fa veng fa mai ka ko o ia pio nai nu wa fo ie tele ka ko fa lima ia ka ko se fu so mai ile I fea ku ka foi te do tu ngale fa ka ele vai ngai palau lima wa ma solo alu ai makupe alu ai marefanga nga wo ko kiki ma le la fu a fa ngai le ka ulasia ai muni ane ole ma ia al fare ma ia ia e fa pena mata la fo tato ia ile nei fo tau so fonga nei tato o tongo telefo muli ka ko wo se ka ko wo ya sile fale o silangi I amanto fo ile le maroons ma le New South Wales ia nga ta fo ile se taimi tato tal no winga ile ungo le talonga le manu Samoa le sa fia nga ye fo I mal Maori o Black nga te le ni so tatu tali talonga le nga to le o le tatu tal no nga ia inisi fo I o tau mafainga le tatu au malisi New Zealand malisi Samoa New Zealand po Auckland e o mai tatu tal no ai ka ko mua ia se ka ko karkara ngo ke isi io le Tautai ai e tu sai o le ungo le palo tale ana le ko rewind mai io le ungo le case le sa fita itunga ia ile vasenga o famasino o le tatou famasino nga sili io ia tatou nei Samoa ia ai mo le telo le silafia na wai lunga ai se sila I fola lunga le tatou screen le na watu o le fai unga na le na o mai io o lea ua whaatunuina mai le tūra whonu po o le whamasinonga. Ia le bāle mene antoa lava ina ia tau au fia. Wakakau o na tau au fia e to tonu o le fitu aso. Ia fitu aso la lea le whamai le amata atua nei. No winga. E ka kaunga o akusia kako wa mio pe asa o le tau mana. I le vai aso fou. Ia ole wa sui ka ko pese wa ka ko pese ai se tatou para mia fou ia po oi lava ole manino I tu o vanga le mana tua ole fai unga le asole nei se fai tua la uta mai tala le ole fai unga le asole nei ole fai unga ole tarosanga fo ilea ale HRPP ina ia elenga e tawala tu le lawyer sili ina ia fa le nga ina le fa tau tonga ana mali ia ina ia fa le nga ina fa tau tonga le na fa ia tiro na o sila fia wo ko sila fia uma wa le fo fa sa lo tu sa mai la vai le a fio ngore tai fono le fast por so la le mali to Welcome to the Pacific Business Hub. Fa fo la fo la to se fa tai to ai ole mai nga le ta ho la ma ua se au telenga fo ile iti live last to na I po se aso le nei va yaso e wa le wo tele fo inisio vaenga o le antala noina o le sa fisilingia le aloa ia o le whaatautonga le sa whaia I le asolusu ma le wha o mei ina o mal palota o le tali ia tatou woa I mea manino ma mea maramarama o le tali le na tu ina mai ana nei ua wha le o ngaina o le kali nga walanga o le tūlanga na le vanga le sa iai manino lava
ua au tasi matulanga fo ile alo ia e mai se fo i le tola ulonga wa le fo ua fa share solo fo ilunga o tanto apio fo linga mere ye di va le o news outlets ye tanto lunga o Facebook e le o sa wa ile unga o le fa masinonga ua fa le nga ina le fa masinonga ia tu langa o le alo ia o le fa tautonga le sa faia i lalo o le fale ia ila so lua se forma le fa la so ile atu le fa suma lima ia ai tua o patatua ai tua o patatua o le fa ai unga lea ai saua i loa male polo inga o le ora ia ilo no winga saua i loa male polo inga ia po le fa atonunga male dala saunoanga le fa masinonga ai ua tatau loa ona tau afia le palemene i le fitu aso le nei ilo no winga ukango lai fo vota ilo ya o so finangalo walanga e mau se ifa e ofo inicio ilanto sa ile e langolango ile fast ia po la to fo langolango ile HRPP ia po ila ko fo inge ile ku pe yo la maka vo inge fa fo mala mo fa ka vai fa pengi ya ko ye nga fa ko inga o ile pa o mo fa fo o le yunga la le o yen ai ya te au ye lo vai vainga o te whaafetai whaapitoa au i le ofisa o le whamasinonga e maisi o sunga i whamasino sili. Le tolu lea sao lantou ilo ina le whaiunga lea o le whionga fo ia vui Clarence Nelson. Whepulea i ame Barossa Roma. Ia ma le whionga ia le sa rapi wa ai. Ia te au. Oka se whaato whala inga i nā loloto foi. Tatu tati ia tu langa o le sao malele sao o kula fongo po le ane me o iai. Ai a fai e se vaenga o te mita ai. Pero kara poskolo Paulo. Kere mika o fai ele meu, kere mika o sava vari pipili a o kere mika o fai vaenga. Ai se mo te mita le sa tauro ke riso. Ai se mea o ke mika ai i le fai unga le na fai. O le tausia o le file mu ma le nofo le lei. Ia ai mai se lava o Samoa atoa. Ia wai ki fai mai ngai, le ai o ai ala e tu sile lima fa pe la fa vesi, o ile fa vesi. E ilo utali tonunga. Fa fitai le fa misinonga le nei aso male lanto wi unga. O lai pengi fiki e ku e lua. Le la uta watua e pengi fiki ku e lua. Ai o te lua o le pengi fiki sili lava. E pe tele atu ina benefiti. Pe usita ia le lei ma fa lo longia le lei fa unga. E pe pengi fiki manga ia ku le HRPP. O le tu. O le pengifiki le lei o le whainga whau whai le HRPP i la ulawa i tau mai tau. Usita ia la le polo inga le nei matulanga i le isi si vaenga koe la pea ma koe kau ka ofi ai mali li o mai usu le fono. Pei ona whaatonuina. E kei rola la ukala. E le koe fo i kulanga fo i le lenga fisiringia pe wha maongia uma i ango fo e rufu whai inga iai. E le koe o e ngā mea. O lo ule nā tali tonunga. Kusa atu i se situ, o lewo koe kango me ana whamasingonga. Koe whaafo i a koa Samoa, i le aso iwa le na whai, i le whai ngā pāloka, aso iwa apelila. Umaloa, o le talia le na amai e tangata, le mamanu rau tele, o ai, o pai e lua ruongo, o la whai e lua fia. O le unganga lewo koe whaafo i saa o ia e whamasingonga. Kau au fia lo le panemengi. Au ale popole le sifuru pasenge. Au ale popole le sui kamaikai. Au al popole ile whaonga o whakosinga. Au al popole le su ala whai ia taitai. Papenga. Au al popole o mea ngā. E aru harengo fua inga whai palimengi. Ia aru au parasi lesi kūlesi. Ia e o mai a whapenga i kokong. Pei ona māsani ai. Whaavitai lai le whaatou whala inga. A fionga i whaamasino. O le ofisa o le whaamasinonga mawalunga o Samoa. Wala ko o mai. So ia te au lai. A whapeu ki kilo au ia laukele i le saonga le mu. Koe o kei e le koe fo iei a ngai sui o le HRPP pe a whapea o le ua pasi le whaali maso. A le i whakaukua. Ia wa anga sau nei la e whaamaongia. Ia tatou tala noa lai le si vala o le whaama o le iunga. Anga sau la e whaamaongia. Awalanga le valala na le uma ki le fa longa fisidi pe a le usi ka ia fiku wasor ngi
A saula le vala e faa maongia le faa tautonga. Ia, sa oi lor kakalo lo mo ko mai so mai au so. Ia, wakile la le vevesi marangasu. Awalanga pe ia toi fo umala le lufu fa le fa ko. Ia le si ale vaenga le mo wala lo numero. E ko fo ume faila to fa msinonga la iti. Ona ele o alo ia fa le tula fono I lalo o le fa vai. Ai o lau fa fitainga wa ula vai. Ia kai lo ke o se la wia faitau pe o le tala ia ana ia tutuila maape ia ai o teilo. E ka ke kaule alu e faisoka fa ilonga fa kula fo. E ka ke kaule alu e su esa ka PhD le loa ma isi maumia. E pa wahale ka lai fa melisi ko inga mako nga o le leia o lau fa alongo ma le leilu ma fau e ke fa alongo ile unga le nga mai. So ia te aulaia fa afetai le fa to fa la inga ia mai se fo ia le fionga a fionga I fa msino. Ia wa mai ele nei vainga so sa o ile o fa fa finge ko ia la o se sasi. Ko ia o se sasi. Ia ma se ngau o se si fo ia e kau ko e faku mai se si mei kua. E kau ko e kongi mai ko kong ai ana o ia ua liu le tofa o mai ia I to tonu. Tātou nuti mea whaatasi, o ai lava o ilunga le lantou numera, awalanga alu o suakanga o wakeli. Ai uma enga petitions ia alu ma meo whaatou whainga whaatou sina, ai uma enga e koe fo iai nisi, to e fo I nisi, e o e whaila lantou whainga pālota, ai pa uinga. O ngō mai lea, to e whaitau le numera. Ia, a whaikau wa e wa, kako whaingo iai langu. A whaitau wa e wasili langu moanga. Ia, o le hana mea la koe whiinga wele langu mumu, me mai. Ai avele hava noi o le langu moanga langa la uko e sidi. Ia, ai a uma e hai whaatu mawina wa o le sili le langu mumu. Ia, e a oe nei, ai a utai au. Uyo lea, o si vai liu le na. Ia, ai o le tarusanga fo ia tātou, e me se fo I o mātou o unanga, pei fo o le tarusanga so o lava fo I se ofisa wha salalau, lunga o penga tawhailangi a ngātai lea, o so o lava se vai panoa, mauri to o vai Samoa. Se o waka kou ke whekau wa iai. O waka kou ke whekau wa iai. O le wake ia wa ukau lea karangoa kui le sia o anti ngā lei oi. Ia karuai. O nge ia whai ngā. Ia o sa kere fo ia ngā mako tina malesi fo ia o kasen ngai ngei. Ia wake ia wale koe viri mai maa poroka e maa ule ngumela. Talua ia nei whai ngā. Iyo. Ka fio lai, ka fe. Uyo lea. Malole sa malole fa toto. Ia ka ko updating al porkiki. Ia eu mai la il porkiki. Ai la tato me itala italonga. Ai tau tele yo itala italonga. O te fie fa ilo atu. O lea ma te fatasi. Ia ma le se songa ile li fa ia onga ola o malo fo ile nei. Songa le li fa ia onga. Ia Atapana Faaui. Ia mai le fioanga o sale mo. A o le songa ia Atapana wa sisila mai. Ia o le ma ke green uma. Ke wai ma salo fa pe ai o ma ke kau kuasa. Ia le se mama nga fa fai ai o le se uma lo le nei so songa ia Atapana. O ia o le faia onga o le au la kapi a malisi Samoa I Auckland New Zealand nei po malisi Samoa New Zealand. Ia o le sunga ia Atapana. E le leva ona filifilia o ia e le tulanga le sa se e ia le sunga ia la fionga ia le man pen ia au tiro le ma wa tala le lei o le sunga ia le manu le wa me ia ku le man sa mo o ka fiola e sa o ila ia sa ile se uonga ia le manu e le manu al fa finge e le manu wa ia kang ia nga wa e se nga po ia mo di fa malo sta si foi o bom mai ta e fionga le malu pensiova ia sanga ia ne ayo le tai ia awalo wa tu lai mai ia ile tofi fo o ia o le manager po o le pulita assistant manager ia o le soani ile pulenga ale tanto o lo capio mon samo e se o manga yo ia o yo le ai mo muri ka ngoi fa talo fa tu le lo fionga lo sunga a Japan ni vanga le afia ia fatalo fatu fo ile lau fionga Asiata ia faafetai fo mo le avno maua fiaf a fatalo fo ile pa ia malo la tunu o faiona mo mai le nei fatatanoanga ia malo lavale so fo mo malangi ma ai atua ma na irta
Ta dress code ni fiafi o. O le me mali e ka kere ifso kai. Iyo, o le bumonia e ka kere ifso kai fo lele tu langa se ta a. Ia walanga o le pulenga lava la tu te fa solo mai tu langa I malo fa del terno. Ai ngalangonga yo kingo makangi lele. Iyo no fa pe o le a ofu mai lo ofu me mata. Ia leo ke sau foi. Ia ua matua fe tau lele fola. O le fo iyo lo la I me mata. Failanga fa hera o assistant we. Ia ona akaola. Usa akaola pa ki ya le. La fo pa ki de mema. Green for life. Oh, you're green for life in Sila. Ia ai le ole songa ya Atapana e mai le afio anga o sali mo. Donc winga fa pe o yes sali mo o mai mo mai lungo tanto proclame ka un e ka ngo share le proclame le nei ma e like o tama fa na wia. Ia ele tau fa fruina ia le IMMA le atunu ele tau la ia foi le ma Sofia ia e tu sai foi o tu langa I lau tautua ia na o la foi au foi e fai tu malo ni usila I la loi ne le soni Nelson le tautua la kapi ia le nei foi ia no le atunu ia peitai le o filifilia ia ke sira mai kala vou ka malo iyo pi langa ka mai secret le ngate ka mai kulimi ngai fa ngar ko inga e fa ngai ngai le sunga ya ai se fa sau nonga ole ale umitelu na e pale mai le tulanga ole fa ya nga ai foi lau sa vadi wa fu ai ona ta fi ro ni manga le fe ia fa sta Asiata ia e mo ona ne fiafi ia ole ele faisina leva so le pe o ato nei ma sina o to a umona filfilia o fai ma fai a unga fo ia ole aula kapia malisi ia mole silafia ia ole associate tamatuai nei I Auckland ia ele tau failo ele associate malisi nei I New Zealand ia o loa fo ima ilana tautua ia ele ngata I leo tamfanau ia maise o alo o le atunu fa pe naona ona pale mai ia o isi foi o lo se mai lava pe le sunga ia Brian Lima ia mulianga ia o lo avia nei ma he's a current coach le Tautai to fitu ia ele ngata ilea o le to tele maleano no ia tamfana o le ale asosi ia mai se o le ele ngata I New Zealand nei ia mai se foi o Samoa ia pe lavo tatou na fiola I Samoa ia pe ole ele tua ia fa mani yanga o mai foi nei o mau foi le si ama no e fa lau I loa I foi ma su e foi le si le foi to mai ia e fa foi mole ile asosi mole filfilia o lo tama I fa tauva ia o te minei o lo fa ya o ngai le under 21 papatoe so savali ne tolu tau sanga ia mole sila fia sa tonu fo le pulenga le tato fitu pe o malisi pe o le au mua le New Zealand na malo I le tato fitu a Samoa ele tato fitu a malisi Samoa ia ele tasi ele lua tau sanga ai tolu tau sanga so olav ia manu malo le tato fitu le tato ale tamatuai malisi mai New Zealand so le au mua le mai New Zealand po fa vau malo manu malo le fitu o sila fia fo le fitu a malisi Samoa so pe se mitanga na ia cha le stama I tofinga fo ile tofinga Asiata mana ia fa tai isa mai fo lo tama tangata le tangata tele ai ole a fo na fo ile le tomai male ia o lo tangata vai ne fa fonga Samoa sa o ile si lo makua ma ko iyo o lo tama itangata o le tama itangata o tama itangata ia langa tele upo e fai le titi ia langa ile vai ka ora la kiki e ma ingi sa ia wa te te sila fia ia o fu o kamai e fa mai le o re king ho kele male ia wa fa mo tele fu o rutino o tinga ina fo na o la pa u ile la kapi lo que fa tuai e vol ila tole lunga programa se taimi tato e fo ile tu langa o lo vala aulia o se fa ya o ngai malisi ele ngante lea o le mafu anga ua mafu ai fo ile ta programa malo su mai langa ia isi fa ala wiloa e me se vaenga e fia fa ilo antu ele sunga fa ya o ai la ka se e mai langa o le o tonga o tata longa la ka o mo mua ile talonga le mansa mo ma le Maori All Blacks mana yo le wasu melo sunga le fa ya o ngase fa ko sa u fa fsili
tulanga le talonga ya u ye la umai tau ya ngo sori la sori mukia fo ye sira fiele le ya erge sunga ya fata ta mati ya mafuka mai I singi ai lo sira fiele le ya wale vango sori mukia iyo kulanga langa ke uma ke le va kaua ai ola sa sira le talonga le manu Samoa ma le tatu Maori All Blacks ile aso to na ile na tene Ia, whawhtai Asiata, ia, o lo ia tama I loa ia le tālonga, māna ia. Awa, tu whare mawhau ia, tō tele o tātou tama ia na whiriwhiri. Ia, o savali nei le lua tau sanga ile koe ka alonga ko kamalakapi. Ia, au le level lenga o mai male Māori. Ia, you know, pretty much o ka ngaka ia nga Super Rugby. Wow. Ai pei o le experience lenga whao ngai Māori e lak vai ngar ka longa ai o lo ia lo fa malo le pulenga ia mai se foi sta mai taimi la titi le na tu fa tasi tatu i le tasi vai yaso ia tasi vai yaso le na fa pelen tu fa tasi tatu ia e mata ngo fie foi o te le lope na mata le score le na score le wing le forward pass le ko manging mo le forward pass o vai ngale vai lupe e sang no mana ia le ta no mata le talonga no mata te lo tala wa fu ile ai ma va no ai scoa e rua ka ko scoa le fa ngai ia e rua ta to scoa le fa ngai na ia tu langa fo ia o si kai mi o fali se nga o ta ile lo maku anga ngi panke ke veve wa fu le lo fali ai o ia ia ma lo le tauti na ma na ia te le va ngale wa ta ua e sao o le aule al Maori All Blacks ia o isi ai wa ka o al Maori All Blacks ia au All Blacks ia le au longa lua le au longa lua foi le ai ia tanga ta sai le All Blacks o lo ia ia malesi tulanga o le lava na fa au le supala kapi i tulanga no inga la o la lo finangalo o lai mana ia le tau mawhainga ai mo mia ni nei ta'alonga e kau wha pewe lai kama. Ia, peo le ta'alonga mua na lea wa umatu. Peo koe wha masangi kama. Ia, really looking forward i lesi ka alonga le la songi. Pe, kua voi kako. E senga coach i lunga Facebook. E ako inga kau kako couch coaches. Ia, renga. E kele la ia kama, e peira o kama pira sa. Wa, re waria. Kama vanga le coach mai lunga couch. Speech la vea le famalo pai. Peia la waria o pena ai yang. Ia. O la waenga la le pe kele ai coach fo ele ala e fa pengi ko angula le po asa. Ava me po punga tipo Kama voye vai. E pa wana le upu e umalele ia kalonga nga. Alu ye. Ia le na. Ai pe o le mana ia no le talonga mua le. Ia le foi wa tau mau le combination a tamatuai. E o sila fia foi ia isi nai tamatuai ia nai tamafoi ia ai tato tarusia ia le talonga le aso nei wai mana ia o le fai mai lunga nei. O ia la ka koping. Ole Maolia. E ko o le la to so. Ole siti ale kasi le la ka fa longo ia re. O ai ni nai vaenga fa ka kinga walanga pengo fa fa tai lo sunga fa ngolo fe ka wi de ka kai ukana ngoi me. Iyo langa ke ro anga le fa la ve ma ko ai. Ka mi nge le Europa lo ke ya. O Japan. Ai mai lai le talonga le o mai ya wa ata to wo inai mistakes fo ye a wa o vaenga na fuainga pe inga le kaulia ka ko sikoa ia mare sikoa fa popu manga ya forward pass nga ia ale abodi ia la Maori All Blacks ia ai tatele me ilisa fa fasilia me so talonga le la nga fu nei o kilani e le fai titi nga fa tai fo ina ya lo la tunu ula na fai masu yo Maori All Blacks pe la le sunga ya Joani ia male si fo ila le se fo weki o fo ka male Akira Akira Joani o te maram male o alo le sunga fo ia John ya Eddie Joani ia kasiri ngai fo i fa maku o fa spong kai me ia le sunga ya Eddie Joani ia o na yonano la ia sunga ya Rico Joani ma male sunga ya Akira Joani ia fa malo la vai toto manga ia pe haulis kai mu ka alo mo mo uyo le o le ansa usile sila ma sa o eva vai fa ya onga o la kapi i le sila tatu talonga le vaso nei le laka ko pingi rongi o ani nei vaenga o fa le leia o angi ngai vaenga o
fesuia'i pe faatupulaia. Ia au ia o si uta mai malama ia fatusa tu tatou faia o ngolo ia nei ia pe o le fetalainga ia faalongo tana umanga. Ia o vasa mana ia silala mapusua. Ia those are the legends of the game. Ia ta o ia lai ile point of view as a coach. Ia o ia I think a fa pe o tatou vai tatou le rocks. Pe ia vai nge pe ko fai ko kongo le rocks ai pe ngar ko rua ma ori le pinginga mai me. Ia o la uianga kau mai kau ia a kongo le sila ia fai a o ngani vai asu. Ia male tele lavo nisi nai mea fa le maneira temile na nga la ko kongo ia vasa. Fast ale peisor ka longa ke minga pe mea nga le mga omia. Toi fo'i mai lau sau noanga le vaenga le rocks. O le rocks mo la tau ia le awari ia le ngā koe la kapia o ku o kirikiki mo. Taimi fo'i ia le ua follow up le moro le kau kākou o sa moa. Mangarua moro. Po fea o mai mangi moro. Ia o le taimi la na le ta. E sa o le lau sau noanga. Au vai I tino tangata. I le kekele. E fasi kekele fo ka fo weki. Ai ka ke vai akunga e kasi lua le maori la e pungo mai na loa makua I fiu le awari I ka ua vese se la mo popo se lua mea se lua mea se le la kau se kala le kalo mar pakeka e o fe foi ka ku kalo mai foi o mariwa kwasi ko ngomori o su me o malanga kusi foi al sainga ese malo kalo ese malo pakeka ia al melo ye tu ka fiu ri la kalo e su pakeka e wala nga sa tu la ia a ka ku kama kingo keli. Ia soli. Por isi mea pi hoku e lau maori pi hoku enge mo. Ko vai ko le mori kingo ke kele. Ia momo wale si. O sore enge ka wo muri. O ia le. Man ia lau sau no ngari tulang au telo foi. Ia maua I lantou foi o le pulinga. Lenga upu ale atunu o mansani. Ia o le tele o sulu. E tele fi ngota maua. O le tele foi o popo. E manongi le ia le lolo e le fa pela nga vale langa o lausunga na e tautua o le sunga ya Atapana na ula vai le au fo ile attachment mako le ke le vainga mai fa ke pi o kilangi kai miol NPC ia ai ona tu langa vai lo foi ka ko e po o fa uma ai a fa ia ku le o fa to lua number 1 o le alo fia kama mafa mai fai mai le nga wa e se mai lesi ofa o lesi ofa ai ava ku le ofa finge ke malo no le fale o mo no marketing o yo le ai fa tai lo no winga la o nei vaenga au te lorta to au wa seki wa ta o sunga tana manga na yai e tu singa na o ma o lungo o le hero da New Zealand mai se fo nisi na fesiringia yo le tato watu no le tulanga tatau ai pe se maenga tatau le ono faia onga o le sunga ya tanga umanga ia pe avea fos fa onga langolango I le manu Samoa ai le I ka alo I le au o le manu Samoa o le a so fina ngalo fa ar faia onga malau mai tau le vai ia waftai Asiata ia tautala fo I male toa male I tulanga ia e pe e mai tau atu ia o alo ia matama whanau o le tatou atu no o lo fia au mai le tau au e tau tua malangolango sua le tatou au morisi la fia vo ia e ro taimi mua le o whetalainga ia whaalongo tana umanga I tono tatou au oi wasua whatana umanga ia whaalongo ia so o ia fo isa sai tu tono le pulenga I le World Cup sai tu tono le pulenga pe tai ai wo mana o mia le sunga ia vau vasa mana ia le ia se lala mapusua lana ia fo ifeso soani ia o le sipo nesi o le vaenga le Asiata e mawhai e tana nga he's got a good connection I tamata alu let's say afa peo tana le lungo ole Auckland Blues ia e kakele loa ia mo meo ofa makarkangoa ngā kama so he can have a good connection I kama ia e au mai fo eso so ai mai se lava alo mtam fa na o tatu atunu la o tu fa ma nianga lo so nonga la ve fau fo la le sa tele lo sunga ile fa ya onga o le au marisi o Sani Pio Williams mana tu ta ma o ta lo liki na tu u la vai Sani Pio lan kon kala ke te le fa tau fia fe fo 1 miliona I le Bulldogs ai malanga I o I falani
atai mo fai aonga ar kan fanga fai aonga tana umanga ala kalu or kongeki le ia na matua I anginga fo le mautala na fai ai na malo lava le yo na fai ngota mtalo no winga lo fina ngalo ave esel mana tu le ma fina ngalo ni o tangata ai me sia ka ko ka ki pa lang sa mo fo le fa pe wa ia uputu sa wa tu lo fo le fitalenga ya fa longo wa ku ia le soifu wa umai on peleki ia no mai la ia mai fa ya o ngai autelia sa mo esa ole ele te tauna ma fo tatu le tula a tonu tautala foi male ava mal fai tete ai o lo ia tali tonu we can get any help that we could get o a fa pe ole to mai le au mai sia foi alo la tunu e sau so swani mo nisi foi alo ma tang fa na o tatu a wale tamu fai ngor tatu au ia tatu fai upu foi angale fafitai tatou fafitai ia wa a tatou oni au taratala me o istangata e coach istangata ia ai fo I le au Australia au tele le Australia ia ole New Zealand le coach ai ia pe ole ia David Rennie ia e alu fo I tua atu o isi au ia ai langi ma o jo lenga coach ai fo ia tama lo tepo I manuatu ole end of the day people can complain. Ai koe fo I mele results. Tai moro fina ngalo lau sunga le lifa ya onga. Ai lau alunga ya tia. Una tali le sunga ya el fitalenga falong. Olu tomo ofeta walanga o falong sam. O tau se fia po si umu po o sava I sangone le falong mai le sunga ya tana umanga. Uyo lea. Afa pe ola e te mai mo mai te sila fia. O ele lunga Facebook. O mi mai po fele fio anga. Walanga informato pito falongo I sangongi ia me se fo io o tua I si umu wa sa so mua me se fo falanga fu uyo lea mana ia le tali na fa manino ele fitalenga ia falongo na tali tana umanga le na tali ai ina u fisiringi ia le hotel o le media me se fo ila o tangata lo hotel fa mai le tali ale fo ia no le atunu olona loto sai ai ai ona ole tu langa o lana tautua I New Zealand ai le ua lava la lea taimi lona to mai uma sa fa apuku o peleki sa halu e kaukua ai ua lona to mai sa fa apuku I pe o anga le loi yaso le anga fo yaso le e fa apuku le la ole asa sa fa mai le ole asa sa ma nei o lan sono la asa sa uma ile au le tato tunu ile lava nga Oka ese ma. Pe o ka ko fenga ruenga fa pukur ko pe a vili mai lo sa mo la fo aku velo lo. Mo lo tau sa mo. Le mo ka ngai ka kele mo se hotel 5 star. Ai nga fa po me oro ka kai vai sa mo me fa to mesina. Ai sa mo ronga manga o mo mai langa linga. Ya wa ko sa ya. Mana ya lo fina ngalo. Uyo le. Ya, ole asau lango ke fisiringia ka fisir muri nge mong Samoa la sau tau ite manguia maloka ko ile mauni pleki manguia ka ko langa le la e mangko le fai lunga ngei wa peol meanga lenga fale ko ngot ka longa last week ile va sunterni ona sale ai nisi mamalo la tunu e lo vota to e la e suai a monka tike do o e fa fonga mai le malu pen silva twala o lo swafor ko inga ya o twala ia la mo fionga sa ali io e kwala o e ke fale se fulu io e fale varu sala e ke fale se fulu fa en ka fo il pa io la inga se fala ngilang io la inga io e mo la inga ngama sa ile lang ia e te nane fo ia le matua fitalai te vanga mai fale ai me se foi salmuri ang okangi ke o fo ai de mo ngi matike I o ka ula nginga nga le wa e se ai o le pule lango o tato au na se rua ngi ngai tike ngale o sa foi pe ma ke fa ki kim pe fa ku mangu mare me yo e ai ku ma o le kema ku ma o le kema o yo le sanga yane ai o le tai man sa mo o to mama na ia o puma sania e pe o na langi na ele au fatu pese o vale alofa o le tamalo o fepo ia poliuli o tau tino ia malama o tau wala o tau matama ia tafe toto tau wala ia o le malingi ai o le toto I lunga o le malai tu langa o la vea ma tu langa fapena ma fo isia
ono lau sa ilinga malo ia maua se malo mo tatou o tuno. Ia tala fia la nga ka ko mong Samoa. Ka ko me mai le talonga le pon po. O ia. Ia la ka ko se la male au fia la kapi. Iyo. Ai ole ata to watu le mantu talonga le liki. Ole pona po le sa fa ye le talonga fo ile ai ta uai Australia ma longo ai Australia ole stage of origin. Ole sa ko fa sa moanga ka unga fa manga yo le. Fa pertania ile if ta winga ia se keke ia. E o me te mine o lo ki ngar ka longa pa tole. Esa ele fa sa moanga ni sia o anga ma wo fa ya inga po ka ole man ko fo ika ele origin gas sa no fa ma ole skeke o funkis Kua i whai ai, kua i le fia ka maron, i le whai ai ngā. So, ia ai, uiole, o le asau mai tau lava oe ia wha ale whai aonga i le tūlanga fo i le leo le tau mawhainga sia tatou. Ia wahe langa ke maroon. Maroon ka ua. Ia, o fo le maroon. Se koe wha e mo e a le unga uru le maroon le ngā. Ia le nā tenu ase. E ni o whiki mea la kau waru. O kau wa aia ko moro o alofa i sia uso ia Josh Mpari. Josh. Ia, e koe oso. E sa o ili lo makua. E le koe oso le live mai. Ia, e koe oso fo i le wheku. O mai tau ai lunga o penga ta whailangi mai lava i le pōna po. Sa uka maka kano ne? Ka mata mata. Whaisi whatu mulia te leo le nofuanga na matu mata i le ta anonga lea. Ka pua inga o Queenserangi. Ia, ai, na umaro vai aku fo. Ia, se o ngei me fo o ngei o whaasala launga ma ngei. Le ka whaisaka anga pongi mauku. Se i whae mo i whaale mo whamole se aka o le fianga le wari ia mai la loi singi. Vaenga le a whata ta mati ma le lua ma la tau vaenga. Ia. Ia, le na, mai skapa ki. Ia. Amalo, congratulations to all the new Sawelese supporters. Yeah. And the haters. Ia e whapenga, e te ilone me o tupu lo loto. Ai ka kele i oe au ili ma. Ma matua vane ma ili tūlanga le tālonga. O le me wo ilo loto. Wo ma fau le tūlanga fo i lea e tau tūla i mai Samoa. Ia. E tūlanga fo i lea le manga onga ia kau sui se si vahenga i atu e. E o mai le fu on man malo ia ma ko vai fia fo i kau sanga so o mai ka ko valu valu kau sanga e oi fata ta mati valu sao le fa ngor kau sanga valu tau sanga valu tau sanga o manto manu malo ia o atonu wai fo i le puling wa kaunga avc Kaunga sui sisi ma whenga malo. Ioi, o ke le manga o e vange re kako le kulanga fo le fupasengi. Ia, aua. E koe whingau, e activate le menga. O le mea ngai, o le mea le ka kouse e longa, peo ka whaalongo si ti whanga le nga next ta, e fia o ar pese muri ka fia whaalongo ase. Ia wa, o le sunga ia Felice, marko o kelo ila tou, o lata ia mapira sau, Perry Mulipola, ma le vanga uma ia mapenam, ele ila kapi yang ikanga. Ya ai uyo le. Ola sa tau mai tau alonga le ponpo. E ina vai le se ai. Ola sa vai ola sa tu langa na. Ya o kusala lewo kuika Jesse liki. O lewo umanga AVS lewo AVS ka Jesse Jungi. Ala la kuika Jesse liki. Ola le ngon le head coach. Ola le ngon o head. Fatia o head coach. Say, come on, first then. Ui la head coach. Ai la head kia. Ya. Ya, peor ka longa lenga mua. Mai tau win na le sa mai tau win na le ma losi te le ole. Ole aule le New South. I no le ka longa mua. Pe Afrika ai nga ma lo le lima lua e le on. Mau tele. Ya e fika ko i fo ila I kama ye ka alo I au ia mai kam so ia ole lunga fo ia le teipo I lunga le. So pe le mana ia na ole fainga fo ia le au. Ele vai liu no mai tau ana po. Ila uia yo ko manga ko kai me o ka alo le to sa vai. A pia maroon.
ele o to sa mo ele o le to sa mo anga aso ia nga fili mai le to sa vai mai to polo ia ngisi o le to sa mo o ko mana tuala o le tu no tilo ai o le tūlanga lea, o le upu foi o le younger generation ma le older generations. Ngō kilo na po le au le maroons. E tele lava ka makuai. Ia. Tere ilo whasa o mai au walanga o lau sunga whaia onga. Ai o lo wa ai le au le New South Wales. O to tele na yalo ma tama whanau fau, tala fau. Ia manko foi la e o mai isi ma le experience. Ai sauna kamarea ma le Ia pawala le esa o ila kapias nga nga le lava o le sima ko winga mo kuria ava ile ku ngo pui manga kuria ngali pe yo la ule tau mai tau le ile pona po ia ole ngo vai vai ia wa se io mai foi la ia le au ka ko kun se langi e o sofa ele pe o sofa ia o ngai ku e solo muri os io pe fa mai fa sanga ruma ai o iku ia e u le ia ona le tata mi manatu ona i o tonga ia o tanto talama me na tupu failo si fonga ai ta tele yo e fai uma tulanga o le fa moe o malisi au kilani au wona ingalo e jo a fa o le futu ai mafuta mai au nanga nei ale blue tv ma le tanto tautai ya e ma Asiata e aso taitasi o le vai aso le uma mafuta antu ma le sunga le faia onga o le au la kapi a malisi sa moa i New Zealand nei le sunga ya Atapana Faaui mai la fio anga o sale moa ia ele tau faafuruina ia le fio tiliano ma ainga sa tilialo a vai fo yo te talanoa ia lo sina ma lo le mali to ia mai se fo yo le tama le malo ia ia ngata ilea ia o tama tau si pui lo la le la unga lua tua fo mo le tama na fea langa le to masanga ia o le tau tama fa naule nei le o se e stasi ne o to finga mau lunga foi ia alo ia foi ilanda tau tua le kapi awangi ko se ekia le kikir kingo le rida ia vai ane no to finga uyo le fai sau no nga fa manu ia foi wala nga ine tatu ainga sa mo ua talanga fai au konga a o le la alo fai ile talonga o le la pingi le ikale tahi tonga ia male orpeleki ia ai mamuli sau fa malo ma sau fa manuia foi mai da o i se ka ko fa lo ile ia ona fa umala ia tu langa o porkalame fa tatiti al tato maris ali ia faftai Asiata mole mo ia mantua foi laoi o ta alonga pito sili na ta ua le tato au le manu Samoa pe o ta alonga le mama oli ta alonga ia testi e lua e pe oni warm up games e sauni uni e tato mole ta alonga le matonga e mantua laoi ta alonga le matonga o le ta alonga pito sili le ta ua qualify tato mole World Cup ia pe ona sila fia fo le tato fitule na o i Monaco le na pa u mai le semifinal le manuia le tau mafainga i le qualify mo le Tokyo Olympics so e pe o ia pe lau i le la ave fa mamafa le tato pulenga ma le tato atunu ia te tau fo na tato o langolango o le manai o le taalonga le al manu Samoa le test longa lua le manu Samoa ma maoli e faingo le tapo hera so e ke alo makamaka ka alonga Samoa ia ala mo lo va no makamaka ka alonga le sila mai mo le alonga le o peleki matonga no wenga mo ele foi e pe o tatou le curtain racer le ka alonga le ma le alonga le o peleki ma o le mana ia la o le talonga le ali Asiata ia wa eva mai la o le ia o peleki ai ma wa lo ka ko la mango ia wa siwa e ko kele la ula ver ka longa le wa ai le la kala ko i ngo ka ngo sa ia va so a ko ka la ko i ka ni va mercado mo ai ko aqui diga ma ko ai mana ia la o tonga le o filia ali Asiata ia e o fo lato faia o nga pe o istolomaka e le faia o nga inisi vane e sa no inisi o lo ele supa la kapi manisi fo ile fa va malo e tau to e to tele ia mai se fo ia lo tama fa nau e pe o li eta alo ila loi chiefs ia manisi fo yo alo tama fa nau ia pe o li o piutau siale piutau piu tama tuaina le au le atonga
ia mana ia fo le la ta to wo pe amon ka tickets ia o ke la ngonga yo kingo e la ngona yo tino mtangi o ke o fo ia kuala le ba ia ata lo fa se uso ya masame tasi fa moana ia kasila le fo inga kapi ia ai nga kai mi o polo king fangu fo kama la au nga le la kama sa iro la nga vai ko kingo ke le ka la fa ka dia mai o so ala foi kau fa mamu ka ki faro ko o makang kanga mo por fangu le ama ya kai ka e yo le ma o to u mai no ta po kala melanga la aka karango ka alunga o sunga masami o ka polo ta alunga ka e man tu vola o ta alunga lo ka polo ali asiata e ka polo merga ngaka pe fako a se fulu lima kausanga e ka war fiku se fulu fiku lima o pe o le beauty ngorka ya ai ongo se fulu ele fainga ko la kapi o sunga la o le winga la sa nonga pe foi le afa pe wa ile kaulia o mama Jesus ka ngai sa ule pi ke fa kama i kanga polo kai pe o ka ko ranga le o ave le pi e mare tikeli ai o la kunyer fale le do fare ku ka mai so le anga lo fa o ku ka anga lo ave o ku ke mi o nga ia ole ta o fa sina ta ma lo longa fa singa i pu vai ama foi mai la mantala no ile fa mo ngo ma lisi o kina ni samo ia ai rope mangu ia mo ele te fa fonga mai o ke like love and share we'll be right back le la wana fa ilo fa ta ile tupele na mai ta lo fa voucher le wana fa ka ma me te mga oi ile voucher sai fu se fa na o le se mai ole ta lo fa voucher mo vai fa ta mo ne ai le ya so ya no faz. Tua male au nanga remote tau sa mo service station nei tona ma. Ma tau te utuina lo ta vale, ma le tele unisio ma tau au nanga ese. Ale ngata foile, ma tau te sia ke ina fo ilo ta vale. Siapa lah yang voice wow, mau lah ucapan. Apa itu yang baik pak ulusa? Awalnya telepon, matu siapa lah yang voice mau lah ucapan. Mulu no posilah dia, mua tapi lah ucapan lebih out. Mua tapi lah telepon ni time out tu inai lah ucapan. Malah bayang mulu. Mana tua fu? Matua i fasa ina, lo tau maktapa ai no fuanga fapengi. Ota Samoa, ole mota mo Samoa. Mato te fia e au na pe mo o Samoa. Maftaile fia mai. We'll see you again. God bless. Ia toi fa talo fa tu lau sila fa fonga nga tai leo lau fita fa ngolongo ni vai ngola fiafi tai mo le wanti le ua se fulu mo le fami nun te wote ai nei le tu lai ono afale ono
bye ma fato fatu ma le songa le li faia onga o le au manosi le malisi au kilani ini usila nei vainga kakarango ngai angi ka ticket ale wo vai kunga ai aru wi foro irunga male puli o ticket le mansamo fatalo fatu ila o fionga tuala io e tuala le malu pensiova o le mas kapa paki no tuala kai lo faralo tuala ia ele kauselua kulanga o lau sunga ia a wa ya kang vasa wa ko ang mali a wa ya lau sunga le isu i pulo le mansamo ia o le pulenga nga ma faia onga io e ngasi ruangi mati ko mo ia ma se ma ko o fainga wenga ia va tuai ai ma lor ma vuta mai ila u fionga a ile farese folu ia vai ane o tu taulangi ia me se foi pa ora inga falangi langi san mulianga ma tu fetalai ma lo a fa yo le fai va uso i fi o mo wa lunga le menga sa ilo ma ku wo ulili ai me le wo ye ko inga wo ma ko ye ulili ai me le wo ye ko inga a taro fa tu wai fo ia le usa sal tie lu risati ma to ma futanga ia nga tele o tu u malava le ma fa ma futa mai ma no le fa to ma no le sai fa pe o le fa to ma wa utara ia o le ma futa tu ma le sunga ile li fa ya onga le ka bi ale malisi ia o kilani ni usile nei Atapana o tata no ai to titia mana i lunga ele songa le mo ia nisi o mana onga matu langa wa fuai au fa siri le la wa ese ile no foa po o le faia onga le kalap kalangoa ia marisi ia e tele au tangata e pe o upo fia fale ali li fu langa ngora ikiki mai fo pe ia kaulengi marisi o le au le mangsamo ia soia pe ia kaulengi o tele fa be fa tu nga van le nisi o nai kalapu ia e pe tasi le nei o mainstream kalapu te tonu o Samoa ia ho o mai lava na o nanga ia tunu i fa fo nei o ani so o tape nanga malau sila fua mamau o yeini mea e fiono fa aleleia pe a sanga fa aleleia adili mo lo pane mai le tulanga o faianga ia faftai Asiata ia mo le sila fia fo i le nea fiafi ia ele soli vale fua mai fo ile le por kalame nei ia ia fo ilana sa vali mai fo i o se tamu fainga lava e fia fa la wiloa ia ma fia avatu fo isi nai mana onga le malo le tato atunu ia le ngata ia por sila fia ia mo ia to tele lava tama ia alo matama fa na o le tato atunu o lo fa pe naona pale mai nisio company te tele ia le ngata fo ilia io sui lango ia mai se o ia pe o le ala na sa vale ne fiaf pe o le sa vale mai ia le tamu fai lava e fia moa se so swani le tu tau sponsors so le ole ile au tatou tano ile sponsors ia atono na we lunga tatou screen ile le tatou sponsor na le code sponsor ia le lima afi ia ale tatou naming rights nga pe le ngoanga iluma ia ese fulu ia ole tatou bronze ngai sponsorship ngai au tafa ia ole luafi so nai e fai lava e foi benefit ia pe la ole pe pito tu na ile ia nai options na ole ia ma e afeta la ile numela tasi tau le se fulu lima ia valu se lau ile fulu ono e tau le luas fulu martod ia marpito ilalo na ia pe e fu lava ile mana onga ole sponsor ia e fuanga ia le tatou jersey ia talo sanga tuai ia pe ole o nisi o benefit ole le fa lau iloa Asiata ia ia ole silafia ole fa lau iloa mention ai le tatou ia tatou sponsor every week i lungo le tatou Facebook ma le tatou Instagram o le tatou Twitter accounts for ia mo fo ile ava noa i le tatou launching ia ma na ia vanoa mo le tatou i mea fai le tatou au lakapi ia pe o nisi o benefit e whalau i loa i tatou sponsor ia tatou wofo i le tama fuang lea la o le first come first serve mana ia matango fi ai fa mo le mo non to fa e mo fo atasi la vai vai ngau te fi mana tau fa lau tele mo le sila manino le vai o Samoa i ke wa esi sila mai pe o blue wave na to atu ilunga fa pe mai la ia le o sponsor le o lau o nai fa ilo atu mo lo sila fia pe se fa tai
na tonu la malusa ngor sunga fa ya onga o inga pipi e fa kai ngala e la vaksa fa kai nga fa pela le wa fo mai ngela ka mo sar kiet sa kai nga le wa fa mai sar kiet o ke fia manga o le naming rights no winga piko luma la ko inga kamala le titi sao kamala le titi sao ia lo winga sal telu o nga fa pela le ngolo kampangi o twist lo winga o twist e lumor mede o saunga le ana so fa ole pe ole tau fa e ole saunga tonu lavan na ole naming rights o le tangata i lumole o le tatou jersey ia tarsia ia one saule sponsor vai ia ola kamale ke manga ka alo kamale ke manga ka alo kamai vai sa uma se va tu ala la tala saule le ia pa le wa mai lo sunga fa ia so le se ia le orlanga le o kam e ke fa pe ke saule foi malo sponsor fa pe o le sponsor mai lo te ka we le tato ia nga sa wale mai fa mai lo sunga fa ia onga e kawanga va kawanga va ko kam fa ke puade so ele o se au ri ka ko fo pantike ia le na ina on ni tala fo ia vai ai tau fa manino ai tulanga ole mo mia mi se fo i ole au nanga danjo malisi la se tulanga ta penanga malisi o lo ia ile taimi nei ile o kilani Samoa manisi o tamusa faftai Asiata ia ole ia mantuolo lea lava fa alu le tamirisanga lea Auckland ale uni lakapi fatina i nei Auckland so mai loa la le tamirisanga lea I think pe toe lua o toe tolu ni vai aso o le tamirisanga lea o ia ona fangasolo lola ia le Auckland Samoa ia mo le taimi nei ia o pe o lo tausa ili fo ini tatou sponsors ia o te loanga o le wa bo ia nei tamaiti wa fu mai fo ia fu mai fo ile le tau au male tu mai le tau au awa fo ile le tau au lakapi ia tatonua tarsia ai malor ta longa mo asia na au ta ia ila po I fa lo loina me sore tu langa ta penanga le au wa malisi o kilani o ai ni si o sui o malisi o mfaiona e tau tora lo ina ma fa ilo ba fi fa ile o si foi sponsor va pe mai o ke fia manga o ai mo ia ka farongo so ia malisi ai o te fia mana o ai o ke fia ilo po ingisinga mang Samoa o ai ingisinga o peleki ia o foi ingisinga nga uma e nga o fai fa ko anga makurang fa pena o ini so mana ia fa fasilia Asiata ia mo le sila fia ia o tamalata mai ia le ana ave le tatou te to fitule na maloi I le tatou fitu I Samoa ia pe o le tausanga mua le na matou o ima ave tamai o edifiro ala manta motunga o Savilio Ropati, Alex Samoa, ia malesi tangata to atasi na lena ave le tatou o le matou atunga le matamani o le taimi mua fo ina na meka e tamai le manu Samoa ia mo sila fia le mana ia fo le latou tau mafainga le na vai taimi ia o peo nai tama whanau ia o le taha ua le na o peo nai au ia e masi I isi atunu peo le tatou atunu I Samoa ia maua fo ilava ngō whaia onga o le tatou au tele o mai e matamata ia ele ngata ina ia o lo tele lava ia le tāleni o lo ia alo matama whanau o le tatou community o lo mawhaina whalau I loa I le tatou au lea Lono wingo le si vahenga fo ia o fa peo lela o le a o fo atu fa keinga o le a vatura o si tala fa tai la sponsor Tautai naming right le tato au le Marist fa pela sau se kaimi o lela akala malai Marist ka alonga nas fa tainga ma o pelek ya Samoa ma hai lava engelangi matulang fa pena e afia ila ma le naming writing ai fa mo yanga ngapi o makamaka e tau na maua lau ticket o ke loanga o le grandstand la pe kaunga I kongo le box ia ka ulola ka manga box o le champagne le ai le loka o ko kongo se pusa ai kama foi kilia mai ki o ka le manga ai le fia makamaka la ka longa ai ngofu wala ma o ye lumo lo screen TV ma le ia pe o se tala fa tai na ai o le pe o nai vaenga na o le o sila fo le tatou pulenga ma le tatou asosi ia e te tau fo ia ona
ona tauia fo le anga le lei o ia tama whanau ia le ngata i leo nisi fo le atu mai le tau au e fsosoani e fo le tatu au lakapi. Ia peo se tali atuna nea fiafi Asiata. Ia malo whaafitai. Atapana, ai whai wale tapo kalame ono balam nam whai foi. Watu le avanoa le nei. Whai sau noanga whai. Ia ai me se fo sila whaafonga le atunu. O ke lofo e malisi tamatuai le iai. Ia o ngisi fo inga fofoa mai malisi. O ngisi na whanau wina ni malisi longolongo a. Ia ma le lava loa sa mo. Whai toi sau noanga. Ia me se fo tūlanga. Ile mo o mia. E le tātou kalapu. O lou a au sa mo. Ia, whaftai Asiata. Ia, o le nei tūla, vere nei tūla, nei avanoa, o maua le pokalame fo ia, e mua muoni whi whaftai le company fo ia nei sponsors, o lo sponsor ina le tātou pokalame nea fiafi. Ia, le ngata ona maua nei avanoa e tala noa i fo i male afionga ia Asiata. Ia, o se avanoa matango fie fo i talusanga atu ai fo i le tātou, ni tātou sponsor le tātou au lakapi. Ia tautala fo i male ava male whaaloalo e to tele lava ia tama whanau ia maise o tangata matutua le nei kalapu. Ia o e fo i wa whaifo le malosi. Ia e pei o mātou nei o le maua le malosi. Male masina tamai to mai. Ia o mai e toe fatu wa ile tātou kalapu ia maise o le tātou au nei tausanga. Mor sila fia Asiata le tausanga, tolu tausanga taluai. Ia sa matua i tūlanga mea le tātou au lakapi se tūlanga e leo se Marist. E pei wa afia ia tātou talanoa ia le tū le ngangana tū sao aso uma afia lami ale au ia o mai whaile lami a Marist. E pei o se tūlanga lana o lo vai inga ia le tātou pūlenga ma a meise lava i le tātou tamu whainga nei tamusanga. Ia aua nei toi o tātou kalapu i le tūlanga. Ia morsila fia a ta ulo Marist ia o se au malosi. Ia pei o onai matna tunatunga na ne fiafi a whaftai lava sa moa mole mai mai ia whaatalo whatu fo i tamatuai ia mai se fo o nisi fo o sa tautua le tātou kalapu. Ia au mai le tau whatu tuanga ia ele o ia te au se malosi po se whaatau wa. Ia ai whaalangolango lava i le tau langolango ia mai se o le tau tau au e whapena ona tutu mai a maua fo i lewa noa o mai e tātou whai mea whātasi ia talia male whaafitai na ia fo i tātou waa e whau whātasi ia e whaafitai lava Asiata male e mai se fo i le Blue Wave TV mole nea fiafi le ngata i lau fionga ia e mai se lau whainga luenga le sunga le li pule ia o whaavanoa fo i le nei tūla e whaalau i loa i le maua fo i so mātou avanoa le Marist ia a whai fo i wa yeise tala ua pā o vali o papa i le lātou whaafonga. Ia, e matua atu i nā, ai tātou te talo i le ali, ia whapena ona, au maia le nisi sesi taimi, sesi lau, tātou te toe wheloa i e foi, ai whaafitai tele lava lau fionga Asiata, ia maise le company, maise ia tātou sponsors, whaafitai lava mo le avanoa le nea fiafi. Whaafitai? Ia, malo saunoa, whaiaonga, ale au malosi, ia malo foi le tanoa, i lau sunga o loo tu i le foe a wale sao nia tu mo le aloina o le sao malisi ia i le nei tausanga e me se foe o le anga i luma ai le iwa tua sa uia fono fa pi i fatalo fai i le market sa mo o kiro kasi ngai vai ngai ke o sau ngai so aro se usa so setu malo so setu io e maltanto market sa mo i pui nui ia ankoki a tonga fawina nga te lea o le fionga i matautia fia vai ta fa ese ta mo le lanto mafutanga Samuelu and Jane mo to umatito luaiva kasi foi lea i ke o sau ngai fa pe mai e le naming right I brand right o man ngai bia le na ia e lo foi fa mai o le lima fatas e mama ai se venga awan i tau vavi tilo inu mera mau fa i tu pe matu langa na ia ai o lau e sasa ai le taimi nei matoto ia e fua mai i le rumana awan i ngalo ia le tautua fo ia le nei kalapu wai longa ia Samoa o le bumoni ia le na o au tele i tupuanga mai i se ha onga katoliko o tele ia o ina mai au se onga fo ile a le katoliko matulanga ai o le mea mautinoa na whaavaina mai lo uolanga i tangata o lo tu wai le lotu katoliko i Samoa. O lo whai ua wao liko. Ia te roi sila fia le tōtele. Ia mera fia ongo sātaua.
ia lena ngau amakanga koe ke ia me wik ia na le ia fionga ake kopo matulanga ia mtailinga aina ona fa pena antu ola utala e mana tua pule e le mana tua fa lai o ali o le a foi lau e mafai ona e fisoso ni ai le atina e ino le malisi ia i tutonu oni usile nei ia e a tonu ele tupu ilo vai taimi ni fua e te momo ia a ole tua o manuia e na te toi sa fa sa tua fa fafa i olunga ia se tu langa e te anga le leima anga lo fai le lango langoina o tama fa na wo si tanto o tunu e me se fo se tasi nei o kalapu matua i tutonu o Samoa ia me se lavo o mai la unanga sanga ia ne ai o le tailo sunga li fa yao Atapana awane i fatu matuna ina le tūlanga o le matanga o fo ine i ngape i tūlanga whape o iei o unanga le teimine al krap ai o teiloa ia e mawai atu se isi toa ia ai fatu la i mai fo i le tua markalapu ia se isi toa ia na te tau avea o te talitonu wa u i le upu fa Samoa o le fuata marona lou o te talitonu fo e ao ngā fo i whaia o ngā o le tuai ngā taru foule nei. Le anga o le laka pi malona wha o ngā ina. Ia ua saulava fo i le tūlanga vave pe o nei ai i le teknolosi nei ona pou. Ioi, e pe ila o le upuna le atunu o le fualta ma le lou, ia walanga kau kere o koe, tau te leo toi tau mamafa kau folo ia so ia sa wha o ngā ile lou tuai, taimi nei, hempeka le utatu iai. Ia na ona wha pena atu, o le tō whamara utanga, wha taifo i le nei, le sunga e Atapana, ia, tala vau le soifua, tā matama le soifua tu lou e pe o upo le atunu, ia au te ilo le tō mai wa wha au pengai nai o e le atua, ua tala whea unga maanga waa le lei, mo le nei tolu fou, ia wale atin ai no alo mtam fana ule tru famuia le toelo se foi me sole ainga ia wale pe ka maua ke 5 e ko kelo fanga wa pe el mana ia nai le o fanga longo mat ia ai alo i manu ia fo fanga uma tu fo ile tua mana ongor kalap e tali mai lava o ia ilona fo taimi samo or tatu programa no to ya e niva ngora viaf atalo fa tuai tu fine fa ia pea ia mena to fo ia unanga awana ingalo aso va ia so te tasi tali tolu sunga ia Lorenzo actually fia foi ka mo ia maritanto health pacifica talanoa kama yiki pi sa we update mai covid io sa update mai kulanga o lo soi fo malo loinga ai o malo ai nga o fa ole first stop por te kawai ko sa umanga nga sa ko io ai nga mi milo ko ile o langi paila ia o nga le joy so tofi oi sorry tao le tolu ia so vai so tasi amata mai le ma tu ale blue tv sunga Lorenzo ia maua ke maua le aka io e maua foi ia nai vaenga foi le ware le fa pai e ngolo kingo ngao io ke muso fa kura karo populu ai ro ke populu fo ia a mai al dale fa ia tatu tara noa ile ngana fa pe tania ia ngaya ma ko nging fa ngau outside ia ile tausala ia pe fa pe Claudia ia maleta lo le lima anga ile afalono ia so taitasi ia so ngfo ile so vraile ia Asiata maritatu pokalame o le Tautai ia manatu sa utumalia lau whaafonga ia uso ia te o matavoi io e marola foi ia ma le tautonga Sofia le mafuta mai wai kasi nge kama vailili io le ori o smaika Mikaele marvanga ia langa heri ka alo are ia io o kama ia le kere ngau kure pia pa nga va ai ku ha foi la wala la marca mila o mai fosu o le fave vesti a taro fatu sia uso le fionga te o matavoi mai sia le faritua ia me se foi inisio kalapu mala foi o lo ma ua nei fa tara noanga ia e le fa pe a me ua fa pito manu ia tas io le ai e tatou e le malima fantas ma mai se venga manu ia foi lo to walo atu ia le kilang samo so ia ko ke fusu o ia ka ma fa ia ko wo o pereki man mang samo ai so ia ko ke so efis ia ma tatou bokalame to fina misileti ia me se so ngale kopo ia ka peneta ma auto o mala tau eu ia nga solonga me se foi el to fa ia matiu ma la to foi e vai vanga de motu sala fai po o fea le tafa le te ma futa ma yai pe le ta o lo so fa o ki popori o
lo mana tua pe o ia umiti le po ma le po ai mai lo nei tangata Asiata fale malu pio vaoliko fa pea ia je uso le sunga le faya onga o le kapi malo se le malisi o kilani New Zealand Atapana Faaui mate fa to fa atu ma fa manuia le nei fiafi ka fe lo ida soka yao ma ngia ka ko story la soka yao mo ele tau sa ili sa ngaruenga security ia o le private investigations tulanga o laisenge o lika ma farikalapu ma tulanga o le fatawina o le alcohol aua ia ke ro fa kwa me ko ke fa ingu mo ngaruenga aua nei ngalo le so antaiao mau e tatu fa tatananga ia ma se tasi fo i o li pule Samoa na te umia le nei o nanga fa tai mo to Samoa ma pam pingsingi vai kele a fe u ku so kaval fa tai talo fa va ja ma le Pacific 40 ai renga te ilea o le tatou Pacific isi e yai la ufa pitoa a tau no mai la wata lo mantua a tau no mai la uta mai video le mena tupu Samoa e au nga yai le fa la wilo ino le tulanga lea ma mo le ufa tai le Pacific isi a ready da so tai au ia e ro ku ka ko le so tai au ta u tele le story le a wona ingalo tutuli mela so tai ta lima ta to firo mo ne fiafi fa so foi